Nawr sy'n sef target trwy yma. Ddim yn cael sefyll y cyfyrdd arnyn ni da. Ei gilo Dave Jones a roi hwlffodd ar y blaen. Mae gwych gan Cisse yn y cwrt. Mi bedwaredd gole o'r tymor. Roberts. Sir Ciro Wilson. Cael y croeser i fewn. Gaida yn dyrnu. Evans. A Davies. Davies. Yn erbyn y postyn. A Aaron Williams methu a casglu wrth i adlamu mas. Wel, am ergyd gan Evans ac am gyfle gan Davies. Cisse, mae Flick teg at Fawcett, sy'n casglu, mae Cisse wedi parhau i'r rediad. Fawcett, mewn i'r canol, mae Scotcherer. Wel, amser i rediad. A Cisse yn taro'r llawr wrth weld yr ergyd. Bell oddi ar y targed. Jones. Yn trio mas ma'n ad Cisse. Cisse, croes rediad at Fawcett. Lewis ar arbediad yn un campus gan Dave Jones i roi llygedyn o beth i Drenewydd wrth i ni fynd mewn i munudau ola. Campus gan y golwr.